Politik sané wantah nyelehin kaiwangan pesaingipun majanten dahat kaon. Politik wantah sapunapi ngambil kayun krama, malarapan antuk ngutamayang program sané sayuwakti melanin pabuat krama. Sakadi punika kabaosang politisi perempuan Bali, Luh Putu Nopi Sri Jayanti. Luh Putu Nopi Sri Jayanti maosang, nyanggra pamargin Pilpres wiadin Pileg ring warsa 2019, kawentenané sampun ramia saking mangkin. Napi malih pesaing pantaraning calon kakantenang sakadi sampun nénten becik. Parindikan punika kakantenang saking pangupaya lawan politik sané setata nyelehin kaiwangan pesaingipun. Yéning ngruruh kasujatiannyané wantah sapunapi prasida ngambil kayun krama, majalaran antuk makudang-kudang program sané sayuwakti ngicén kasuketan ring krama. Kawéntenané dados sayan kaon sangkaning kawéntenan gatra hoax. Manut Nopi Sri Jayanti, sapatutnyané wénten politisi sané nyarengang saha ngénterang ring pamargin politik cerdas, sané kaselehin prasida kakantenang ring politisi perempuan. Panyarengan anak istri puniki majanten dahat ageng, inggihan ring widang sosial, budaya, wiadin politik. Pemilu 2019 ini semakin dekat, tapi saya rasa kondisi politik di masyarakat ini semakin memanas. Kemudian dengan hadirnya berbagai macam hoaks, penyebaran berita yang negatif, itu memunculkan paradigma-paradigma yang berbeda dalam masyarakat. Dan hal ini bagi saya adalah politik yang tidak bermartabat, karena sesungguhnya politik itu untuk memenangkan hati masyarakat. Bagaimana cara kita mencari suara nanti dengan lebih mengedepankan program-program yang konkret untuk kesejahteraan masyarakat itu sendiri. Untuk itu, politisi-politisi perempuan ini harus hadir di masyarakat, memberikan penawaran terhadap program-program kerja yang lebih mensejahterakan rakyat, memberikan situasi dan iklim politik bergembira, sehingga ketegangan-ketegangan ini lambat laun pasti akan selesai. Ring pamargin pileg warsa 2019, formasi pencalegan ngamatutang mangda 30% kadagingin antuk anak istri. Ring daptar pemilih, anak istri taler akéhan kawéntenané saihang ring anak lanang. Parindikan punika taler nyinahang yéning anak istri jagi prasida akéhan ngamolihang suara. Jaka